Niet. Opzet om godemoed. Autostrella! Koning! Ja pitääkö meidän että alkemia on tarkkuus vormi tekkimisestä ja selle kadumisesta. Uske põnevik valge daami tõelisest legendist. Pinarattale tõmbamised. Nõiad, timukad. Su ema on haige ja läheb varsti raskele operatsioonile. Kas sa siis tõesti aru ei saa, et see on inimese kätte töö? Nii et valge daam või õigemini see noor neiu on tõesti siia kuskil seina sisse müüritud. Minu arvates tuleks siis tiigi ka korralikult ära hirmutada. Ei ole seda moodi, et ta midagi kardaks. Räägitakse, et palja silmaga ei olegi võimalik vaime näha. Ega inspektor Hirm nüüd meil armukada ei ole? Ei. Vaadake, ongi varandus. Välja ma sind aidata ei saa, sest igal pool on range valve. Jokovikon. Vahukati. Me leidsime Johanna kullavalmistamise õpetuse ja natuke kulda. Lapsed, olukord on kehv, aga mitte lootusetu. Valge daami saladus. Uus kogupere põnevusfilm. Kui te ainult teaksite, mida ma pidin üle elama? Mul on terve salk halle juukseid. Ja ema meega ei juhtunud ju midagi. Aga oleks võinud juhtuda. Nii kui nii sa värvid oma juukseid. Aitäh! Kinodes alates detsembrist.